Her günä ekmek. Bilmää bobayı. Biz bu kadar vakıt biläyiz, da sän bilmeersin mi beni, Filip? Kim gördü beni, o gördü bobayı da, dedi İisus. Evangeliya İoannadan, 14-cü baş, 9-cu er. Annadêrlar, ki vakıdın biri Angliyanın muzıkantı Tomas Biçem görmüş bir gözäl giimli insanı. Onun suradı gelmiş ona pek bilinän. O yaklaşmış lafetmää deyni karıylan, ama hep bir getirämärmiş aklına, kim o insan. Lafedärkän onun gelmiş aklına, ki insanın vardı kardaşı. Umutlanarak, ani baarlem bölä o getirecek aklına, kim bu insan, sormuş, nicä yaşêêr kardaşı hem işleer mi taa hep o erindä. Onda hepsi islää, cuvap vermiş karı, hem o hep o kadar taa çalışêr padişah. Bölä olaylar, açan biz tanıyamêêrız bir kimseyi, pek utandırêr bizi, nicä bu muzıkant Tomasta olmuştu. Ama ikidä birdä işlär var nicä olsun taa beter. Te nicä olmuştu Hristozun üürenicisinnän Filiplän. O bilärmiş Hristozu o kadar, ki annamarmış, kim var Hristos halizdän. Filip istemişti, ki İisus göstersin Allah bobayı, da kabletmiş buna bölä cuvap: Kim gördü beni, o gördü bobayı da. İoanna, 14-cü baş, 8-ci, 9-cu erlär. Olarak Allahın Oolu, Hristos gösterer, kim var O hem kim var boba. Bileräk birini, biz annêêrız, kim o var öbürü dä. Üürenmää deyni Allahı hem Onun davranmasını insannara, biz sadecä lääzım bakalım Hristoza. Onun iilii, Onun sevgilii hem acıgannıı açêrlar bizä, ne soy var Allah boba da. Ne kadar da zor olmasa bizä annamaa Allahın sevgiliini, biz kablettik büük baaşış, Hristozu, angısı getirdi bizä kurtulmak da bunnan açtı kendinin hem Allahın sevgiliini bizä.